Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Mustaqim, saya dari kelas 2 SM2. Ingin menjelaskan cara kerja dari rangkaian klakson. Ada beberapa komponen dari rangkaian klakson, yaitu yang pertama baterai, yang kedua sekring, yang ketiga kunci kontak, yang keempat saklar klakson, dan yang kelima klakson. Cara kerja dari rangkaian klakson yaitu yang pertama, hidupkan kunci kontak. Yang kedua, tekan saklar klakson. Dan yang ketiga, arus dari baterai menuju sekring. Dari sekring menuju kunci kontak. Dari kunci kontak menuju saklar klakson. Dari saklar klakson menuju klakson. Dari klakson menuju massa. Dan klakson tersebut akan berbunyi. Hanya itu saja yang dapat saya sampaikan, lebih dan kurang saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.